Digisigi pro kaitor sungno subamani kokno ang tabo porenai Jisaya 25 verse 3, 4, 5 no tabo porenai 3 aboni bagui phan gonang borok rok nono sungsa saklainai yarung gri do pharongni kaming rok nono ma kirinai 4 tamni hingke nung ungkha bikhrarongni bomthai nok grak tei gri rokni digisigi pro nungse kate rogui tongnai nok nungse borok no nokbar kotoni kate rognai nok tei satung probo saklum romui tongnai khairokjak borok rok masingni nokbar haise suprago 5 tei ha kwrano satung klai tui se ungo tamni hingke o subrayung nung arirokni khorangno muthubui tongkha satungno chumui kholoptui nung khairokjarokni khorangno siring khe khairokha hallelujah.